Ma vaffanzum! Ma daa! Vaffanculo! Vaffanculo! B A F F in volo! Vaffanculo! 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 Vaffanculo, tu con le gazza siete! e comunque vaffanculo e vaffanculo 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 vai grazie signora, grazie millo ma vaffanculo ma vaffanculo a te e a quella puttana e cioccolata di tua sorella che coso ti guardi che n'ha mai visto un cane che parla? eh? ma vaffanculo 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 a vaffanculo vaffanculo con la pioggia con la bella giornata di sole tutti i lucchi vaffanculo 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 con la solitudine il dialogo con se stessa vaffanculo giù vaffanculo Un vaffanculo ai genitori che se ne fottono dei figli Un vaffanculo alle macchie Un vaffanculo alle macchie Giovanni, ma vaffanculo! Benissimo Vabbè ma allora Ma vaffanculo, va Che siete? Ma vaffanculo! Cosa portate? I can't do it! Un vaffanculo! Una poesia dedicata ai filosofi, agli intellettuali Il titolo è Affanculo Un vaffanculo a chi si definisce un artista Un vaffanculo alla giustizia italiana Tutte le battaglie compiute Affanculo con tutte le ideologie Affanculo a vivere L'anime che te è morto L'anime che te è morto Ma signor comune Affanculo Chi te è stramorto Ma chi te suoni campana a morto Affanculo con l'affitto al padrone di casa Ma te la metterai a te una frebo Ma nel culo E di acido muriatico schifus Ma la mia sciap Ti è la scupa Ma vattene affanculo Mi capisci se ti manno affanculo Passa e chiudo Sappia il grido di Italia Italia Vaffanculo Questi signori che sono al governo del nostro paese Rappresentano una vergogna intollerabile Vaffanculo con lo Stato Malvenuto L'utente da lei chiamato La prega di andare a fare in culo Grazie Un vaffanculo ai telegiornali Un vaffanculo ai telegiornali Che ci fanno terrorismo psicologico Ma vaffanculo va Buongiorno Benvenuti a Tg5 Ma vaffanculo va Troppi coglioni Ma vaffanculo va Benvenuti a Studio Aparto Dunque Ma vaffanculo va Sabuzzi con la dimensione Buona giornata dal Tg1 Ma vaffanculo Ma vaffanculo Sì signore Baffancin Baffancin Baffanculo Ma vaffanculo va Abbiamo un forte mandato a questo Abbiamo un forte mandato a questo Baffanculo E gli rispondiamo Baffanculo Affanculo con tutto quello che si doveva fare Che non si è fatto Affanculo col passato Ma vaffanculo Baffanculo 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 Affanculo col successo E milioni di persone Ma vaffanculo Ma vaffanculo Ma vaffanculo E un ultimo baffanculo Ma sempre a loro A quei signori che ci dovrebbero rappresentare Ma che vivono al di sopra di tutti Che viaggiano in autoblu Pagate da noi Che si fanno le leggi per proteggersi il culo E se ne fottono della crisi Della povertà E della recessione Politici italiani Ma andate tutti a fare in culo Siete la vergogna di questo paese Fanculo a voi Bastardi Un vaffanculo Alla sanità Un vaffanculo a chi ruba Cippa O scassina E Un vaffanculo Agli autobeloxi E ai tutor Un grosso vaffanculo A quelli che passano la vita A criticare A giudicare A sentenziare Un vaffanculo A chi viene nel nostro paese Per delinquere Per commettere crimini di ogni tipo Sermini Sermini La senti questa Perché Vaffanculo Vaffanculo Un vaffanculo A chi ha scritto Spazio 1999 O 2001 Odissea nello spazio Sì Chi non è d'accordo Se non dasse a fanculo Esatto Vi mando non solo a fanculo Ai sindagati Davvero uomo con le palle Ma vaffanculo A bambolini Ma vatta a piander culo Stranger in the night Ma vaffanculo Stranger in the night La ra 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 Io Stranger in the night Signorena Italianschi Sicilianschi Stranger in the night Stranger in the night Prevaffanculo Stranger in the night Tutti la rocante